Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya News Arkan TV r torfóttu aziyar hóbor loi así Muhammad Shakir Arkani. Aziya ekkán añí noya hóbor loi onorár muntu aiccí. Hóde ezzone ezzone hóde wa, hóde furan fole bár no far, noya fol uçíyore social media mazé ambalar. Ar óiba zodi uggúa morot fua óito, yá uggúa hotá accíl. Ar óiba maiyafua. Toh yiánolla bóli hás gorí añí bicí ferecani loiyóre aiccí eéne, ar dháktu kúci lager. Eén noya magi uggúa failam. Añár bafe añálla bou zuredde honno, bou saádde honno hoi fare na. Tuáñrare aziya daháiyum añí. Añár baba mori giyói, maó asé. Tóile entún añálla bou saádde bóle honno dehón ni. Arbi Arab mazé zibá niki magi ai gorér, íba yá. Maincé loibo né íbare? Añí ezzonottú lowa foredde. Aziya Arbi Arab mazé aiyóre maiyafua uggúaye magi ai gorédde Koksbazar, Koksbazaror Guldhír farottún, Laldhír farottún dóri loi zai, íba magi uggúare eçé kemerar muúntu ainné assér. Ar nofaredde morotfuainde. Ebar ettóttor ettóttor dhuwála, cúnar sóla yé nofarér, Ruáingga koum loi, yá magi ekkán ainné. Magi yíanoré añára ki goríyum? Aijja saiyúm, añára ki goríyum? Toi magi íbaré loiyóre aññí kessú giya goijjúm. Íbattún zehón írat daróiye, íbar írat daríyan, íradi haçi lowa foribó, íradi. Nekab bandí kiyá hoó buijjé? Házar házar maiyafuainde, bála bála maiyafuainde, ar nekab sára cúndor hondhila goré hóbor hoór decólla, koumolla. Íbattú kiyá nekab bandí hotá hoó buijjé? Córom. Magi ókkolottu córom beci. Córom de no, foranoré kussár loi félai de. Ruáingga koume zora dibo de hoi fare, nahók hotá. Íba foila cúrut hoódde, zibá niki Abes Ataulla asé, ARSA asé, íbaré Bormar hókumote banaiyé de. Ar zedún niki hát atiyar asé, iín beggún Bormar hátiyar dui lombor mazé. E magi, e magi, toré hoóidde, iín Bormar hátiyar noó ki? Bormattú mari mari, gal báfan gúca mari mari loiyé de iín eri. Bormar hátiyar noó né? Bormar militarir toba taráre, tuáñráre eddúr lamba lamba dil de. Toré, iín eri. Hátiyar iín loi félai diri añára. Tuáñráre muijjil de, tuáñrattú foóra giyói to, tui Bangla báca ma hoilé ki óibo? Tor fura edres, tui hon farar, házzi. Iín beggún sóbut loiyóre lami de añára. Hotá buijjó né? Óile bidiyó mazé abbar aiyóre yían hoói ai, noóile tor maa, baf, bái, bóin beggún hótom, hálas. Zaibogói. Hotá zeén hoóir muké, áte yó eén goríbou de. Tui ziyán niki hoiyós, yían koume fúinne. Koume fúinne, ar koume sinní yó tui ARSA hoóde íba Bormar hókumote tuillé de, átiyar hoóde Bormar hókumote diyé de. Tui yían hoiyós. Buijjó né? Tui hoiyós de fún, tui hoiyós de. তাকে বার্মা সরকার বানিয়েছে, তার ভিডিও বার্তা আরাকান আর্মির কমান্ডার মুখ থেকে শুনুন। Te ibá íbar beçar giya ín kiyólla añárar fúna forer? বিপদ আসায় আরসা জনগণ। জন্ম হয়েছে, কিন্তু তারা অস্ত্র কোথায় পেয়েছে? আমরা সব সময় চিন্তা ভাবনা করি, বার্মার সেনাবাহিনীরা কি সুযোগ করে দিয়েছে আরসার হাতে অস্ত্র আসার? আরসার হাতে থাকা অস্ত্রগুলো 80% বার্মার ফ্যাক্টরিতে বানানো, আর কিছু অস্ত্র বাহির থেকে এনেছে। এগুলো হচ্ছে প্রমাণ। আরসাকে কি বার্মার সরকারে বানিয়েছে? AA commander বলছে, আমি কোনো দোষ দিচ্ছি না, কিন্তু আমার কাছে প্রমাণ সহ আছে। এখন আতাউল্লাহর অর্ডার নিয়ে শত শত রোহিঙ্গা আলেম উলামাকে হত্যা করে। যা পারবে না, তা পারবে। Añí Ataullar icáraye házar házar ulama ókkol mari félaiyé, íbar hotá loiyóre. Ar ziín niki hátiyar diyé, hátiyar asé, íin beggún Bormár hókumotor fíttirittú banano. E magiye hoódde. Tuáñra fúinno holla. Tó magiye ánoye. Íbar beçainde ham gorí no faredde ham. Íba e keéngorí ham goríbo? Aijja íba aiyóre hodin koumottúno hotá fúnon, ar beijjitiyó kinilon. Maiyafuain hodin ijjot ola. Maiyafuain hodin ijjot ola, zodi maiyafuaindottú zodi, maiyafua íbattú zodi gairot tákito, aijja, ó añár nan uggúa maiyafuaré, Bormár hókumotor fulíce militariye rep goijjé, aññí musolmanor maiyafua, aññí nekab diyí. Ibá zodi endilla ijjot ola maiyafua óito, tuáñrare kiliyar gorí diddi. Ijjot ola maiyafua zodi óito, ibáttu ekkán gairot tákito, añár nan uggúa maiyafuaré Bormár hókumotor maincé, Bormár militariye endilla añárar ijjot loiyóre kélaiyé. Aññí keéngorí Bormár hókumotor fokké thiañ di besa zaiyum? Maiyafua íbattú yían dilot ana foittó. Íba yó hoódde 80%, aññí 100% hoóidde, ibá magiyai kemot goijjé, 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 ehón Koksbazarot zaiyóre magiyai gorér. Iín proman asé. Ibá Koksbazarottú tui magiyai nogoris, tui hokkán hotá hoilé toré edún thiañ diyum. Arbi aró cenelor daektar ókkole hoiyé dé. Hotá buzí faijjó né? Toi iín hodin koumor muúntu aníyore féñza nelai don. Féñza nelai don. Nelai diyore maincór matagún gorom goron. Te arekkán hotá aiccé, kemottún si bolla hor maincólla buli hodún manúic bicí hoiranit, en hoódde fúnir, en hoódde hóbor yían aiccé. Toi onora maincóre, koumore eéngorí zulúm kiyá gorór? Koumore eéngorí zulúm gorón yían fóros noó to. Koumore zeéte óto ettefakot anon. Náki añára baár decór mazé Saudi Arob, Malaysiat, oinno oinno decóttun añára Rohingya báiyain de kessú ham gorédde iín náki tuáñralla bóli bon gorí rakítám? Náki keén goittám? Iín ekkána gorí tuáñra komentor mazé hoói aiccó sai. Tuáñra eçe terfalor sánir mazé, ya ar zonor decór mazé sára loiyó goi. Eçe boóiyoré oinno dhoilla, oinno oinno hóraf estemal ókkol gorór. Tebletor bebca gorór. Oinno hóraf ham ókkol gorór. Ar íin goitté goitté tuáñrare zodi arekka thiañ dile, tuáñra koumore holla haçor, embesi kar loibolla búddor, íin ki goródde? Ar maiyafua íba tuáñrar gurufottú neille de. Kiyólla? Maiyafua íba yó de kemottú neille de. Étolla hoóide kemor guruf. Maiyafua íba kemottú neili hotá yián hoiyé de. Íba worldor séra lombor 1 magi Koksbazaror mazé íba. Íba házar házar bodi ma lot faiyé de endilla manúic, házar házar proman asé. Toi endilla magi uggúar hotá koume loibo né? Gom gom beçainde kúñcal gái no farer, ARSA r. Gom gom beçainde ARSA r kúñc lari no farer. Tuáñra magi ókkol, furari ókkol, Rohingya koumottú hodin furari asé de, sámpa ókkol asé de, iín hodin social media t aiyóre kiyólla gorom goródde matá? Matá gorom no goijjó. ARSA re zedún niki hátiyar diyé, zedún niki hátiyar loi fare surot gorí dir, iín beggún ode Rohingya koume gorédde. Añára gorídde. Hotá buijjó né? Tuáñra kiyólla en goródde? Rohingya koumottún hoto dhoilla féñza asé hoó zani. Iín hoçé accíla decót tákite? Decót tákite yó to endilla féñza accíla niki tuáñra? Tuáñra endilla féñza accíla de né? Sóiyi féñza accíla de yían. Sambar toóñ. Hóbordar, iín no goijjó, yían aññí eddúr ma rakíyum. Ar Sibol lohor manúic, tuáñra hondilla zulúm goródde, tuáñra comment ot ma lekí aiccó, kiyólla zulúm goródde. Tuáñrar video yían faa giyé, tuáñra zulúm goródde yíanor video faa giyé, tuáñra Sibol lohor maincé ar oinno oinno bolok beggúnoré, beggúnoré edún edún cóto cót maincóre, maincé bisar sar, tuáñrar Sibol lohor maincór. Ar Sibol lohor manúic keén de, yían ekkána gorí sóiyi gorí hoói aiccó. Aññí Muhammod Cakere hoóidde. Kiyólla, iín añárar koumottún koume zodi duk far hoilé hámaka sék gorí saá foribó. Ar noóile yían insaniyot noóibo. Aziya aññí zodi tuáñre zulum goillé, tuñí zodi añáre zulum goillé, yíanor mazé añáráttu insaniyot nái fán óibo. Ar maincé yó insaniyot nái hoóibo. Yíanolla bóli onorá iín ekkána goríyore bazá diyore rakíba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hóbor saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya hóbor ókkol saitó mone hoilé añárar channel ore subscribe gorí rakó, like goró, share goró.